So chydig o flynyddoedd yn ôl nes I ddarllen y ddrama am y tro cynta. A cwmpa mewn cariad efo fo syth. O'n i'n meddwl bod y sgwennu mor cyfoethog, bod o'n stori oedd yn teimlo'n rili berthnasol. Ac oedd gen I real diddordeb mewn cyfarwyddwr drama gan Brecht. Felly, ges I lot o trafodaethau efo Mererid sydd yn cyfieithu'r ddrama o ran pa cyfnod I setio fo. Ond wrth I ni ddarllen a rili archwilio o'r testun, oeddwn ni'n gweld bod yna enwau llefydd sydd ddim yn bodoli go iawn, enwau llefydd sydd yn bodoli go iawn, enwau llefydd yn bell yn hanes a enwau llefydd heddiw. Oedd gyd yn teimlo bach yn dryslyd. So wedyn oedd o'n teimlo fel y peth iawn oedd iddo fod yn digyfnod a bod ni'n creu byd y stori. Ond fydd o'n teimlo'n fodern. Fydd o'n sicr ddim yn teimlo fel da ni'n mynd yn ôl mewn amser. Fydd o'n teimlo'n fodern ac yn teimlo falle, da ni ddim yng Nghymru, da ni yn rhywle sydd chydig yn heightened. So dwi'n meddwl un o'r pethau dwi'n rili hoffi am Brecht ydy mae o eisiau profocio ni fel gynulleidfa. Mae eisiau diddannu ni, ond mae hefyd rili eisiau profocio ni. So, byddai'n trio creu gynhyrchiad sydd yn teimlo'n brofoclyd. Ond dwi'n meddwl bod Brecht yn sgwennu am bobl. A mae hwnna wastad yn mynd I fod yn perthnasol. Mae o am bobl, mae o am pŵer, mae o am rhyw kind of angen yma am chwildro. A hefyd mae taith y prif cymeriad grwsia. Mae hi yn ffoi o rhyfel, mae hi'n ffoadur sy'n ffoi o rhyfel. Felly mae hwnna'n teimlo'n rhywbeth da ni gyd yn mynd I wybod sydd yn bodoli yn y byd ni rwan. A mae'n siŵr yn mynd I fod yn broblem mwy a mwy wrth yn y dyfodol efo'r argyfwng amgylcheddol sydd o'n blaenau ni. So hefyd rhywbeth sy'n teimlo bwysig ydy'r anghyfiawnder yma rhwng yr cyfoethog a super rich, efo llwyth o bres, a wedyn pawb arall sydd yn rili tlawd. A mae hwnna'n teimlo fel yn byd ni heddiw, so dwi eisiau chwarae efo'r extremities yna yn yr gwisgoedd yn enwedig. A hefyd dwi'n meddwl bod y ddrama Mae yna rhywbeth yn y ddrama am cymryd cyfrifoldeb. So mae'r stori yn cychwyn efo'r rhaglaw yn y wlad yma'n cael ei dienyddio. A mae wraig oedd yn cyfoethog, rili crand yn ffoi mwyn achub ei chrwyn ei hun ac yn gadael y mab bach newydd hi ar ôl. A wedyn mae grwsia, y morwyn ifanc, yn gweld y babi yma wedi cael ei gadael ar ôl ac methu helpu hun rhag mynd a'i helpu o. A wedyn mae lot o'r drama yn mynd ar daith o hi yn trio bwydo'r plentyn yma, yn trio cadw o'n fyw, ffindio to i'ch pennau. A mae'n cymryd lot o risgs a mae'n gwynebu lot o heriau I trio edrych ar ôl a gwarchod y plentyn yma, lle does neb, mae pawb arall yn trio safio I crwyn ei hunain, yn trio goroesi hunanol iawn, sa chi'n gallu dweud. So mae yna rhywbeth am cymryd cyfrifoldeb, mae grwsia'n cymryd cyfrifoldeb, mae hi'n gwneud rhywbeth oherwydd rhyw greddf dynol sydd ganddi, a dwi'n meddwl bod Brecht falle'n trio neu ni feddwl am cymryd cyfrifoldeb, edrych ar ôl yn gilydd, gwarchod yn cymunedau ni, gwarchod falle y blaned, fel mae ar hyn o bryd. Felly, dwi'n ganol y broses o castio ar hyn o bryd, sy'n gyffrous iawn. Fydd yna 9 actor yn y gynhyrchiad. Mae'n mynd I fod yn dipyn o her, I fod yn onest, achos bod 5 wythnos gyda ni ymarfer. Mae yna gymaint o cymeriadau, mae rhan fwyaf o'r cast yn chwarae o leia 4 neu 5 cymeriad yr un. Felly dwi ddim yn hollol siŵr ar hyn o bryd be fydd y broses. Dwi'n gwybod fydd dadansoddi'r testun yn bwysig, yn I rili ddeall y sgript. Dwi'n gwybod fydd gwaith llais a gwaith corfforol hefyd yn rili bwysig o ran diffinio'r cymeriadau gwahanol yn glir a bod y gynulleidfa ddim yn teimlo wedi drysu. A hefyd fydd o'n rili bwysig I creu ensemble ac I gael hwyl
efo'n gilydd, ti'n bod, achos mae'n teimlo fel darn ensemble. Felly mae Brecht yn setio fyny'r prif ddrama stori efo prolog. Mae gan y prolog yna, mae'n set mewn wlad ar ôl rhyfel, a mae'r dau grŵp o'r gymuned yn trio penderfynu be i wneud efo'r darn o dir ar ôl y rhyfel, yn codi'r cwestiwn pwy sy'n pia'r darn yma o dir, ydy o pwy oedd yn byw yna o'r blaen, neu ydy o'r grŵp sydd efo syniadau newydd gwahanol o ffyrdd i ddefnyddio'r tir. Felly, dyna un o prif themau ddrama o fel, os gen ni'r pwy sydd gen hawl i fod pia rhywbeth, a pam. Mae wedyn, mae hwnna'n trosglwyddo stori grwsia efo'r plentyn, bod o ddim yn plentyn hi. Ydy o pia hi, achos bod hi wedi edrych ar ôl o? Felly dwi'n sicr wedi cael yn ysbrydoli gan arddull Brecht ac eisiau archwilio hwnna. Peth sy'n cyffroi fi mwyaf, dwi'n meddwl, ydy'r syniad yma bod ni ddim yn cuddio bod ni'n y theatr. Felly, da ni yn y theatr. Hefyd, torri'r pedwerydd wal. A dwi'n meddwl fydd yr ffordd mae'r ddrama yn cael ei llwyfannu yn wneud hynna'n automatig gan bod o'n llwyfan gwth. So fydd yr actorion yn gallu cyfathrebu efo ni'n y gynulleidfa. Hefyd, y syniad yma dieithrio, y V-effect. Mae hwnna weithiau, dwi'n meddwl, ddim cweit yn cael ei ddeall yn iawn. Mae pobl yn gallu meddwl bod o yn creu perfformiad sydd yn oer, neu bod Brecht ddim eisiau'r gynulleidfa deimlo rhywbeth, ond dim dyna ydi o dwi'n meddwl. Mae o eisiau ni fynd ar daith efo'r cymeriadau. Ond mae o eisiau tynnu ni allan o'r daith yna hefyd, fel bod ni ddim yn ymgolli'n llwyr yn emosiynol. Bod ni hefyd yn meddwl wrth i ni ganlyn nhw. Felly mae Gwenno yn sgwennu cerddoriaeth greiddiol newydd ar gyfer y gynhyrchiad, a fydd hi'n chwarae rôl y cyfarwydd. A'r cyfarwydd ydy'r storiwr, sydd yn arwain ni drwy'r stori drwy gan. A wnaethon ni gychwyn efo blank canvas, really. Wnaethon ni rando ar cerddoriaeth oedd wedi cael ei ddefnyddio o'r blaen, ond oeddwn ni'n teimlo bod ni eisiau gwneud rhywbeth oedd yn teimlo'n mwy fodern ac yn annisgwyl ella. So mae hi wrthi yn cyfansoddi'r cerddoriaeth ar hyn o bryd. Mae'n electronig, ond hefyd falle efo chydig bach o offerynnau sydd chydig yn wirinol. So, da ni'n archwilio rhyw mix sydd yn teimlo'n eitha diarth a gwahanol. A mae lot o'r caneuon yn rili hyfryd hefyd, ti'n modd. So, Mae'r gerddoriaeth yn rili pwysig o ran creu atmosffer, dwi'n meddwl. A mae'r geiriau'r caneuon yn rili bwysig o ran helpu ni ddeall y stori. Felly, falle placardiau, dwi ddim yn siŵr eto. Ffilm, dwi ddim yn siŵr chwaith. Dwi'n mynd i gael yn ysbrydoli gan arddull Brecht, a fydd o'n sicr yn teimlo'n Brechtaidd, ond dwi ddim yn siŵr chwaith os dwi'n gorfod defnyddio bopeth. Falle bydde defnyddio ffilm jyst yn ormod, dwi'n cweit yn gallu gweld sut mae hwnna'n ffitio mewn ar hyn o bryd, ond ella yn y broses creu ac efo'r cynllunydd byddwn ni'n teimlo bod hwnna'n bwysig. O ran y broses actio a'r gestws, dwi ddim cweit, mae rhai o syniadau Brecht am actio. Dwi'n ffindio nhw'n eitha anodd i ddeall, dyn nhw'n teimlo'n glir iawn. Enghraifft, mae o'n cynnig y syniad bod ni'n rhoi cyfarwyddyd i actor chwarae'r cyd-destun cymdeithasol i olygfa. Ac os fydd rhywun yn deud hwnna, wrth actor, dwi'n yn gwybod ydy actor yn ddim wedi cael ei hyfforddi fel arfer, ti'n modd, i gymryd nodyn fel yna. Dwi'n meddwl bod o'n rili anodd i chwarae hynny. So fyddai'n cychwyn efo proses dwi wastad yn defnyddio am ffindio'r taith emosiynol, am rili meddwl am seicoleg y cymeriad. A wedyn yn meddwl yn mwy chwaraeus, efallai ag yn fwy heightened neu grotesg hyd yn oed, yn gorfforol ac yn y defnydd o'r llais. Felly, does na ddim set o reidrwydd. Fydd y gofod yn llwyfan gwth, ond fydd o fel teimlad o theatr gylch, achos fydd yr pedwerydd ochr hefyd yn seddi fel y seddi cynulleidfa, ond
da ni'n archwilio'r syniad ar hyn o bryd bod y seddi yna'n cael ei ddefnyddio gan Gwenno a'r actorion. So bod nhw hefyd yna'n gwylio'r stori yn cael ei ddweud. So fydd y gwisgoedd a'r propiau yn really bwysig. Mae fi a'r cynllunydd Ruth Hall wedi bod yn casglu lot o delweddau o ffoduriad. Da ni wedi bod yn casglu lot o delweddau o dwyrain Ewrop a Rwsia, achos dyna lle mae'r ddrama wedi cael ei setio'n wreiddiol. So bod ni'n rili'n setio fo fanna, da ni'n gallu cael ysbrydoliaeth o fanna. A mae be mae pobl yn gwisgo yn rili lliwgar a yn teimlo bach yn estron i ni, sydd yn gret. Hefyd, da ni dwy wrth yn bodd efo cynllunydd o'r Almaen o'r enw Catrin Brack, a da ni'n edrych ar lot o'i chynlluniau hi, a maen nhw'n bold iawn, yn eitha brash, grotesg, budur, ond hefyd yn lliwgar a llawn hwyl. So da ni'n cael yn ysbrydoli lot gan ei gwaith hi. So mae'n wych bod Mererid yn rhugl yn Almaeneg, felly dwi wrth gwrs dim ond i darllen y fersiynau Saesneg ac yn sylweddoli bod yr Almaeneg trwy Mererid yn reit wahanol weithiau. Gaethon ni lot o trafod am yr gwahaniaethau yna, ond oedd Mererid a fi'n teimlo'n greu bod ni'n cyfieithu o'r Almaeneg greiddiol ac yn trio mynd mor agos a da ni'n gallu i hwnna. Mae yna ddarnau o'r sgwennu Brecht yn marddeiolog yn naturiolaidd iawn ac yn rili hawdd i ddeall, ond mae yna ddarnau elis sydd yn barddonol iawn hefyd, ac wrth gwrs mae gen Mererid y sgiliau i allu wneud y ddau beth yna yn wych. Felly yn enwedig y caneuon, mae'r ffordd mae hi wedi cyfieithu nhw, falle mae wedi rhoi twtio Mererid Hopwood efo Brecht yn rhai o heina, a maen nhw'n rili hyfryd. Felly dydw i ddim yn siŵr ar hyn o bryd beth fydd yna'n union. Dwi'n gwybod bod Brecht yn siarad lot am defnyddio goleuo plaen iawn, fel bod popeth yn glir, bod pawb yn gallu gweld bob dim, a dwi'n meddwl bod hwnna'n bwysig i roi golygfeydd. Ond dwi hefyd eisiau archwilio falle bod yr actorion yn cario'r goleuadau falle ar ryw bwynt. Hefyd archwilio'r defnydd o tywyllwch i roi ar golygfeydd, gan bod stori yn stori antur. Mae'n mynd i lot o llefydd gwahanol, so hwnna'n gallu helpu creu atmosffer. Yn sicr fyddwn ni ddim yn cuddio'r goleuadau. Byddwn ni'n gweld y goleuadau yn y gofod yn glir. Mae'r drama yn rili doniol. Mae comedi yn rili pwysig a cael actorion sy'n gallu chwarae cymeriadau comig yn rili bwysig yn y broses castio. A mae Brecht yn gwybod bod gynulleidfa'n mwynhau comedi a bod hwnna'n ffordd rili da rhagorol o cael sylw y gynulleidfa. Ond bron ti yna'n chwerthin a wedyn munud nesaf yna rhywbeth rili difrifol yn digwydd. Ond mae yna le lot o gomedi yn hwn. A mae siŵr fydd y comedi yn dod allan yn y gwisgoedd, sydd falle bach mwy heightened a grotesg, a hefyd yn y cymeriadau, bod heina falle yn bach mwy heightened na mae bobl go iawn, ond bod ni hefyd yn adnabod falle y math yna o berson neu cymeriad. Mae siŵr y peth mwyaf cyffrous i fi ar lefel personol ydy'r her o lwyfannu rhywbeth ar y sgil mawr yma. Un o dramâu clasuron yr 20fed ganrif. A mae'n siŵr y peth i'n edrych ymlaen at mwyaf ydy jyst bod yn yr ystafell ymarfer efo bawb yn archwilio'r testyn ac fydd rhaid i cynllunio lot o flaen llaw, ond hefyd pan ti yn yr ystafell ymarfer, dyna pryd ti'n rili dod i adnabod y ddrama a clywed syniadau eraill. A wedyn bod yn yr tec, dwi wrth y modd efo'r tec yr amser yna, so mae'n siŵr ar y noson gyntaf fydd ein rili ofyn, so dwi ddim yn edrych ymlaen at hwnna gymaint. Ond broses ymarfer yn sicr.